Apüm yorta rokhangle, Tsingrang khüdu tu ihsanü ngure. Hütsüba Tsingrang tsü Abüdongba Jisu Khrista-e. Ko kodenü ihsa Jisu Khrista tsü thingrülang, abi tsü amüi yo Tsingrang khüdu lile. He is a God of love. Ihsa chünye hila shimükung liba tsü amüi shulüm ihsa shimükung konü lile. Amüi tsü amülake ko amüi tsü atungte khüdu lile. Ihsa yucho ko ihsa area la tsü khode ihsanü amüi pishinunglang, ihsa amüwa tsü automatically ropenung. Tanye khode ihsanü amüi mülipenunglang, ihsa akang la tsü amüwa tsü mülipenung. Hütsünü ihsa chünye mungmung bekhyah lanü tikehnü ate nyümong khüdi ihsa alimih la Abüdongba-nü ihsa khyang yohpüjünunglang, hütsüri apüm te ihsanü amüi pishinü ihsa area la tu mah tanye ihsa yucho la atungte ihsa yucho la amüi tsü tsatale. Hütsünü ihsa yucho khüdunü khüdu müitang, khüdunü khüdu trodang, ko khüdunü khüdu ala zikehnung la tsü trodang. Hita khangle ihsa apüm Abüdongba-nü ihsa khyang müwajünung. Nührü apüm te thali mungmung salam müdhesohre. Maso.